Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ыр-ир путӑр пурне те хаклӑ куракансем, юлташсем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Вериялов. Пурне те тепӗр хут ырӑ ир, пурне те саламлатӑп. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа, ҫӗрнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ ятпа тесе калама та пулать. Паян акӑ пирӗн кун пуҫланать, малалла вара сире ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр тесен вара ирхинене тӗрӗс пуҫламалла, ҫавӑнпа та хаклӑ куракансем халех вырӑн ҫинчен сиксе тӑрса телефонӑрсене алла илсе е компьютер умне ларса пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫывӑх ҫынсем валли ҫырса хӑварӑр. Тӑванӑрсем валли, юлташӑрсем валли ҫуралнӑ кунне ачипе саламлама пултаратӑр тата ытти уявсемпе те саламлӑр тархасшӑн мӗнпур саламсене вуласа паратӑп. Кӑшт тӑрсан тӳрӗ эфирта савӑнтаратӑп сирӗн ҫывӑх ҫынсене. Унсӑр пуҫне ҫав ушкӑнрах эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр паянхи хӑна валли мӗнле ыйтусем хӑнапа паллаштаратӑп эпӗ сире кӑшт тӑрсан. Яланхи пекех вара ир пулсан кӑларӑмра сирӗн валли усӑллӑ рубрикӑсемпе кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем. Ҫакӑн пек юрӑ халӗ сирӗн валли пулать. Телевизор сассине вӑйлӑрах тума мансан каяр кайрӑмӑр. Хумханатӑп тинӗс пек ялан, эп сана ас илсен. Йӑл кулса таҫта та ҫухалан, тӗлӗкре каҫсерен. Эсӗ чӗн кӑна эп килӗп, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑп витӗр сан пата ҫитӗп эсӗ. Чӗн кӑна эп килӗп, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑп витӗр сан пата ҫитӗп. Но Ан ҫӳре, пикеҫӗм, айккинче, ан кӗттер вӗҫӗме. Юратусӑр пурнӑҫ ҫук иккен, кирлӗ вӑл кашнине. Эсӗ чӗн кӑна эп килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑп питӗ сан пата. Ак ҫитӗп эсӗ, чӗн кӑна эп килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑп питӗ сан пата. Ак ҫитӗп. Башкортостан Москва! Но! Эсӗ чӗн кӑна эп килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑп витӗр сан пата. Ак ҫитӗп эсӗ, чӗн кӑна эп килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑп витӗр сан пата. Ак ҫитӗп. Шупашкар! Эпӗ чӗн кӑна эп килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑп витӗр сан пата. Ак ҫитӗп эсӗ, чӗн кӑна эп килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑп витӗр сан пата. Ак ҫитӗп. Ман шутпа ирхине ирех ҫакӑн пек юрӑсем итлесен ҫӗнӗ кун лайӑх тата савӑнӑҫлӑ иртсе каять. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Аса илтеретӗп, сире эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем хӑвӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑрсем валли ҫырса хӑварма пултаратӑр. Мӗн тума ҫырса хӑвармалла? Мӗншӗн тесен эп ҫав саламсене, ҫав сӑмахсене вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта кӑшт тӑрсан ир пулсан кӑларӑмра. Вара ҫак ир пулсан кӑларӑма сирӗн тӑванӑрсем кама ҫырса хӑварнӑ ҫак ӑшӑ сӑмахсене ман шутпа питӗ хытӑ савӑнаҫҫӗ, вӗсен кӑмӑлӗ тӳлех тӳрех ҫӗкленет, вара ҫӗнӗ кун вӗсен лайӑх тата савӑнӑҫлӑ иртсе каять. Ҫавӑнпа та ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑвар, мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем, саламсем, саламлӑр ҫуралнӑ кун ячӗпе. Ҫуралнӑ кун ячӗпе кӑна мар, тата мӗнле те пулин урӑх сӑлтавпа та эсир кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ахаль кӑна салам ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ӗҫтешсене мӗнле те пулин сӑмахсем ҫырса хӑварса вӗсен ӗҫ кунӗ лайӑх иртсе кайтӑр тесе ҫав саламсене вуласа парса вара может ҫавӑн пек пулать. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑвар мӗн те пулин вуласа паратӑп веҫ тӳрӗ эфирта кӑштӑрса. Халӗ вара эпир малалла паллашатпӑр гороскоппа мӗн сунаҫҫӗ-ши пире паянхи ҫӗнӗ куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Сурӑхсем. Кун ырӑ кӗтменлӗхсемпе савӑнтарӗ. Вӗсене пула пурнӑҫ ҫине те урӑхларах куҫпа пӑхма пуҫлатӑр, кашни самантра лайӑххине ҫеҫ куратӑр. Вӑкӑрсем. Ӗҫсене хӑвӑр тӗллӗн пурнӑҫлӑр, никама та ан шанӑр, ун пек кӑна пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр. Йӗкӗрешсем. Кун кӗтменлӗхсемпе пуян пулма шантарать. Вӗсен хушшинче лайӑх самантсем те, хурланмаллисем те тупӑнӗҫ. Хатӗр пулмалла. Раксем. Пурне те критиклени хӑвӑра та, ыттисене те ӗҫсенче пысӑк чӑрмав кӳрӗ. Харкашусем сиксе тухасран сыхланӑр, калаҫусенче лӑпкӑрах пулӑр. Арӑслансем. Эсир тума пултарайман ӗҫ ҫук, анчах та кашни утӑмрах иккӗленетӗр. Ҫӑлтӑрсем хӑвӑра туллин шанма хушаҫҫӗ. Хӗрсем. Тахҫантанпах шухӑшласа хунӑ проектсене пуҫарса ямалли ӑнӑҫлӑ кун. Тунӑ ҫитӗнӳсемпе ҫырлахма кирлӗ мар, майсем пур чух ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума ӑнтӑлмалла. Тарасасем. Вӑй-хӑватӑр тапса тӑнӑран мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама пултаратӑр пек туйӑнӗ. Анчах та ку йӑнӑш туйӑм. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкесрен сыхланӑр, вӑхӑта ытларах юратнӑ ҫыннӑрсемпе ирттерӗр. Скорпионсем. Иккӗлентерекен ыйтусенче ҫав тери асӑрхануллӑ пулмалла. Хӑвӑра туллин шанмасан ӗҫе пурнӑҫламалла мар. Ухӑҫӑсем. Сире паян нимӗнле ӗҫ те хӑратмасть. Ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал чунри ӑнтӑлу туйӑмӗ мӗнпур йывӑрлӑха ҫӑмӑллӑнах сирме пулӑшӗҫ. Тукачакисем. Чунри тарӑху туйӑмне ирӗке ан ярӑр. Таврари ҫынсемпе хутшӑнусем арканма пултарӗҫ. Ҫӑлтӑрсем хӑвӑра алӑра тытма лӑпланма сӗнеҫҫӗ. Шывтӑкансем. Кирек мӗнле ӗҫе те пӗччен ан пуҫӑнӑр. Мӗнпур ыйтӑва ыттисемпе канашласа вӗсен сӗнӗвӗсене шута илсе татса парӑр. Пулӑсем. Пысӑк проектсене пурнӑҫа кӗртме ан васкӑр. Хальлӗхе ӑнӑҫлӑ тапхӑр мар. Малтанах мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине йӗркипе палӑртӑр. Чӑнах та хаклӑ куракансем, ҫакӑн пек ҫанталӑк чухне ҫуркунне ҫитсе пыни кашни кун вӑйланса, э, туйӑм вӑйланса пырать. Анчах та ҫуркунне ҫитни мӗне пӗлтерет вӑл? Вӑл пӗлтерет э, ҫанталӑк ӑшӑтассине, э, малалла вара э, пурнӑҫ ҫакӑн пек лайӑхланнине те пӗлтерме пултарать вӑл, кӑмӑл ҫӗкленнине. Анчах та тата ҫуркунне питӗ вӑйлӑ сывлӑх пирки шутламалла, чирлес мар тесен тата ҫуркунне вырӑсла каласан авитаминоз теҫҫӗ, витамин ҫитменни ҫак туйӑм тата вӑйланать, ҫавӑнпа та витаминсем пирки шутламалла ҫуркунне вӑйлӑрах. Витаминсем пирки калаҫрӑмӑр пулсан, хӑш витамин мӗнле апат-ҫимӗҫре тупма пулать? Калӑпӑр, А витамин, вӑл витамин юн ҫаврӑнӑшне лайӑхлатать. Унӑн ҫак витамина тупма пулать шпинат ҫулҫинче, салат ҫулҫинче, кӑшманра, кишӗрте, симӗс суханта, томат, кашкӑр утӗнче, петрушка, хӗвел ҫаврӑнӑш тӗшшинче, услам. ҫу А витаминпа пуян. Ҫӑмарта сарӗнче, тинӗс ҫимӗҫӗсенче тата треска пӗверӗнче. С витамин юн тымарӗсен пиҫӗлӗхне ӳстерет. Унӑн ҫӑлкуҫӗ шӑван ҫырли, томат, кӑшкӑрути, шпинат, цитруссем, шурӑ та тӗслӗ купӑста, хӗрлӗ тата хура хурлӑхан, крыжовник, симӗс тата пуҫлӑ сухан, вӑрман чирлисен пурте ҫавӑнта С витамин пур. Ҫулҫӑллӑ пахча ҫимӗҫ, панулми, ананас, киви, сӑмахран, гипертониксене С витамин талӑкне 500 миллиграмм кирлӗ. Е витамин венӑсемпе артерисене кислородпа тивӗҫтерме пулӑшать. Унӑн ҫӑлкуҫӗ тип ҫу, мӑйӑр, пӑрҫа йышшисем, тӗшӗлисем, пӗвер, ҫӑмарта сарри, сӗт тата. П витамин вӗтӗ юн тымарсен патракланассине чакарать. Унӑн ҫӑлкуҫӗ хурлӑхан, уйрӑмах хурри, хура ҫырла, шур ҫырла, черешня тейӗпӗр, иҫӗм ҫырли, хура пилеш, чие, шӑлан ҫырли. Тата Б пӗрре витамин пур. Вӑл нерв тытӑмне, мышцӑсене, ҫав шутрах чӗре мышцине те йӗркеллӗ ӗҫлеме витӗм кӳрет. Унӑн ҫӑлкуҫӗ арахис, шалча пӑрҫи, ӑҫтӑрхан мӑйӑрӗ, сӗлӗ тата хуратул кӗрпи, куккурус тӗшши, граш, тулӑ тата пыл. Б виҫҫӗ витамин юн тымарӗсене сарать, юн кӗвеллисене чакарать. Унӑн ҫӑлкуҫӗ пӑрҫа йышшисем тата пӗвер. Б улттӑ витамин пур тата. Ытлашши шӗвеке кӑларать вӑл Б улттӑ витамин. Унӑн ҫӑлкуҫӗ ҫӗр улминче, кукурузра, купӑстара, пӑрҫа йышшисенче, хуратул, вир кӗрпинче, банан, пӗверте, какайра, пулӑра тата сӗтре. Б12 витамин пур тата вӑл холестерин ылмашӑнӑвне витӗм кӳрет. Унӑн ҫӑлкуҫӗ ӗне ашӗнче, ӳпке пӗверӗнче, сысна ашӗнче, пӑру какайӗнче, треска, сельдь, камбала пулӑсенче, сырта, ҫӑмарта сарринче тата петрушкӑра, типӗ хура сливӑра тата. Пӗлтерӗшлӗ хаклӑ куракансем юн пусӑмне йӗркере тытса тӑма организмра микроэлементсемпе ҫула йӳҫексем кирлӗ. Рациона омега-виҫҫӗ ҫуллӑ йӳҫексемпе пуян мӑйӑр, тип ҫу, хӗвел ҫаврӑнӑш тӗшши, ҫуллӑ пулӑ кӗртмелле. Тата хаклӑ куракансем кун пирки кӑна мар тата тӗрӗс апатланмалла ирхине ирех вырӑн ҫинчен сиксе тӑнӑ хыҫҫӑн тӗрӗс тата тутлӑ апатланмалла, ҫителӗклӗ апатланмалла. Халӗ эсӗ сӗтел хушшинче варатӑр пулсан сире апачӗ тутлӑ пултӑр тесе сунатӑп эпӗ. Ман шутпа апачӗ тутлӑрах пулать вӑл. Мӗне те пулин ҫакӑн пек хитре тата савӑнӑҫлӑ юрӑ итлесен ҫакӑн пек юрӑ халӗ сирӗн валли эпир лартса паратпӑр тархасшӑн. Черчен сӑпайлӑ чиперкке, пӗр вӑхӑт пулнӑ пӗр пӗччен, юратнӑ ҫынна тӗл пулма та шутламан. Кӗрмитӗскер кунсем ҫитсен, пӗр каччӑ пӑхрӗ сан ҫине анчах. Тус пулма кӑмӑл туман. Куҫусене хупса Туррине кала мана, мӗн пулнине манса кайса. Куҫусене хупса Туррине кала мана, мӗн пулнине манса кайса. Ҫирӗп кӑмӑллӑ чиперкке, ӑс-тӑнпа тучӗ ҫитӗнсен нумай. Каччӑн чӗрине ҫуртать. Ҫурхи вӑрӑм кунсем ҫитсен, тӗл пултӑр хайхи каччӑпа шӑпа. Ӑна эс хатӗр юратан. Куҫусене хупса тӳрӗне кала мана, мӗн Акӑнтӑ хаклӑ куракансем, вӑхӑт ҫитрӗ. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа пама, анчах та унччен тата ман каласа парас килет сире паянхи кун мӗнпе паллӑ-ши тата мӗнле уявсем ши паян, мӗнле уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ паян. Паян пӗтӗм тӗнчипех интернет кунне паллӑ тӑваҫҫӗ, ҫавӑнпа та хаклӑ куракансем сире пурне те эпӗ саламлатӑп ҫак уяв ячӗпе. Хӑйсем професси уявне веб-мастерсем уявлаҫҫӗ. Хальлӗхе ку уяв официаллӑ шутланмасть, анчах та пурпӗр саламлатпӑр эпир мӗнпур веб-мастерсене. Унсӑр пуҫне паян йӗке хӳре кунне шутланать. 1932 ҫулта тата Америкӑри Кинг ӑсчах витамин С тупса палӑртнӑ иккен. 1818 ҫулта акӑлчан ҫыравҫи Майн Рид ҫуралнӑ. 1844 ҫулта вырӑс художникӗ Ефим Волков кун ҫути курнӑ. 1928 ҫулта Совет Союзӗн тата Раҫҫей театрпа кино актриси СССРӑн халӑх артистки Элина Быстрицкая ҫут тӗнчене килнӗ. 1932 ҫулта Совет Союзӗн кинорежиссерӗ, сценарисчӗ Андрей Тарковский ҫуралнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне Совет Союзӗн тата Раҫҫей сӑвӑҫи, Раҫҫей халӑх артисчӗ Илья Резник паллӑ тӑвать. Вӑл паян сакӑрнӑ пӗр ҫул тултарать. Ҫавӑн пекех ҫак кун чӑваш сӑвӑҫи, драматургӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Александр Пӑртта, чӑн хушамачӗ Степанов, ҫуралнӑ. Паян вӑл 50 утӑ ҫул тултарать. Халь ӗнтӗ вара эсир ВКонтакте сайтри ушкӑна ҫырса хӑварнӑ саламсем. Аня Храмова эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх пурне те ҫуркунне килнӗ ятпа саламлат, пурне те лайӑх кӑмӑл пултӑр тесе сунать. Тата Илья Долгов ҫырса хӑварнӑ. Эпир ир пулсан кӑварӑм урлӑ Елчӗк районӗнчен Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан Артем, Артемьева Галина Ивановнӑна ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр тесе ҫырнӑ. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ те лӑпкӑ ватлӑх сунатпӑр. Телей курки тулса тӑкӑнтӑр, ҫумӑнта яланах юратнӑ ҫыннусем пулччӑр. Сӗтел ҫийӗ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ тӑванусенчен ан татӑлтӑр. Ачусемпе мӑнукӗсене савӑнтарса, сар хӗвел ӑшшипе киленсе пурнӑҫ илемне туйса нумай ҫул пурӑн. Саламлакансем Алманчӑран Долговсен, Воробьевсен, Кошкинсен ҫемйисем. Саламлатпӑр эпир те Артемьева Галина Ивановнӑна. Сергей Петров ҫырса хӑварнӑ Канаш районӗнчи Шибылга ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Георгиева Зинаида Валерьевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан саламлатпӑр тесе. Ырлӑх-сывлӑх телей сунатпӑр, саламлаканӗсем хӗрӗ Олеся, мӑшӑрӗ Славик тата ҫырса хӑварнӑ. Валентина Яковлева ырӑ ир пултӑр. Эпир хамӑрӑн тӑвана Иснана Чулхӑвара пурӑнакан Белов Леонид Васильевича 60 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламласа ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем яланах ҫитсе пыччӑр, саламласа мӑшӑрӗн тӑванӗсем тесе ҫырса хӑварнӑ. Саламлатӑп эпӗ те. Кам, акӑ, кама саламлаҫҫӗ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра, кама ҫырса хӑварнӑ ҫакӑн пек салам. Тата пӗчӗк саламсем пур. Мӗншӗн тесен саламсене ҫак пост айӗнче, комментарисенче кӑна мар, тата сообщенисене ҫыраҫҫӗ пирӗн группӑн сообщенисене. Саламлаҫҫӗ тата Лена Павловӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе юлташӗсем, тӑванӗсем питӗ нумай ӑнӑҫу, сывлӑх, телей тесе ҫырса хӑварнӑ. Тата ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе Наталья Тоневӑна саламлаҫҫӗ. Тӑванӗсем, юратнӑ мӑшӑрӗ Наталья, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Сывлӑхлӑ пул, ӗҫре нумайрах ӑнӑҫу тесе ҫырнӑ. Тата юлташӗсем тата пӗрле ӗҫлекенӗсем саламлаҫҫӗ Константин Павлова. Костя, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана ӑнӑҫуллӑ пул, сывлӑхлӑ пул тата нумайрах телей сана сан пурнӑҫра. Ҫемьене питӗ хытӑ юрат, вӗсем те сана питӗ хытӑ юратаҫҫӗ. Костя сана ҫуралнӑ кун ячӗпе тесе ҫырнӑ. Мӗн чухлӗ нумай ҫуралнӑ кун паян тата акӑ тепӗр ҫуралнӑ кун ячӗпе Валерия Александровӑна саламлаҫҫӗ юлташӗсем, тӑванӗсем, ҫавӑн пекех юратнӑ мӑшӑрӗ, юратакан мӑшӑрӗ Валерия ҫуралнӑ кун ячӗпе сывлӑхлӑ пул, телейлӗ пул, сана иксӗлми иксӗлми телей, телейлӗ пул, ӑнӑҫу сана та нумайрах Валерия ҫуралнӑ кун ячӗпе сана. сана, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр тесе ҫырнӑ. Хаклӑ куракансем, сире пурне те ҫак уявсем ячӗпе эпир саламлатпӑр. Сирӗн паян ҫуралнӑ кун пулмасан та, уяв пулмасан та, ман шутпа ҫакӑн пек ҫанталӑк ҫуркунне ҫитсе пыни туйӑннӑ чухне ман шутпа ҫакӑ та уяв. Ҫавӑнпа та сире пурне те уяв ячӗпе. Пур тавралӑх ыйха путнӑ, телерет вӑрман. Саншӑнах ҫунать-ҫке чунӑм, ыйха ҫӗтре ман. Ҫӳл тӳпере мӗлкешеҫҫӗ ылтӑн ҫӑлтӑрсем. Улӑха тухма чӗнеҫҫӗ ҫурхи сӑрсем. Ҫӳл тӳпере мӗлкешеҫҫӗ ылтӑн ҫӑлтӑрсем. Улӑха тухма чӗнеҫҫӗ ҫурхи сӑрсем. Хут купӑса вӑрататӑп тутлӑ ыйхӑран. Сан ҫинчен юрлаттаратӑп тунсӑх пуснӑран. Тыткӑнлать чуна ҫунатлӑн ҫурхи каҫ илем. Ман ума тухать юратнӑ юмахри пикем. Тыткӑнлать чуна ҫунатлӑн ҫурхи каҫ илем. Ман ума тухать юратнӑ юмахри пикем. Ҫӗмӗк куҫсем йӑлтӑр-йӑлтӑр ялкӑшса пӑхаҫ. Тӳпери чи ҫутӑ ҫӑлтӑр евӗр туянаҫ. Кӗмӗл сассу шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв сасси пекех. Янӑрать пек ывӑнмасӑр хӑлхара текех. Кӗмӗл сассу шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв сасси пекех. Янӑрать пек ывӑнмасӑр хӑлхара текех. Ярӑнса ҫӳрет ҫутуйӑх янкӑр тӳпере, Ҫаплипех килмест-ҫке ыйӑх тунсӑх чӗрере. Чӗрене пусать салхулах купӑс макӑрать, Тухсавни тупса хӑюлӑх ан кӗтер вӑрах. Чӗрене пусать салхулах купӑс макӑрать, Тухсавни тупса хӑюлӑх ан кӗтер вӑрах. Тухсавни тупса хӑюлӑх ан кӗтер вӑрах. Хаклӑ куракансем, тепӗр хут сире пурне те ырӑ ир пултӑр. Пирӗн патра паян хӑнара Ҫавал эстрадӑпа фольклор ансамблӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Лилия Прокопьева. Лилия, ырӑ ир пултӑр сире те. Ырӑ ир пултӑр пурне те, телекуракансене те ырӑ ир. Мӗнле калас та, паян чӑнах та эсир Дима каларӑр паҫӑр, мӗнле кӑмӑлпа килтӗр тесе хӗвелӗ чӳречерен ҫав тери илемлӗ пӑхать те, ҫакӑн пек илемлӗ вот сирӗн. Сирӗн ҫине пӑхсан илемлӗ кулӑпа лайӑх кӑмӑлсемпех килтӗмӗр тесе калас пулать ӗнтӗ. Апла тӑк ӗнтӗ сирӗн ҫуркунне кӑмӑлӗ пур, ҫакӑн пек туйӑм. Тӗп-тӗрӗс каларӑр. Сирӗн коллективра, ансамбльте мӗнле ҫакӑн пек ҫуркунне туйӑмӗ? Бу ҫуркунне мӗнле кӑмӑл парать сирӗн ансамбле? Хӗвел пӑхнӑ кун паллах ӗнтӗ пурне те лайӑх ырӑ кӑмӑл парать пулӗ. Кӑмӑлсем те паллах урӑхла. Тӗксӗм ҫанталӑксем чухне шухӑшсем те темшӗн кӑштах тӗксӗмленӗҫ тесе каламалла-и. Халӗ вара мӗнле калас, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ программӑсем тумаллисем пирки ак ҫу ҫитет, ҫавӑн пирки шутлатпӑр уже. Татах та ҫӗнӗ программӑсем тумалла, уявсем пуҫланаҫҫӗ хамӑр республикӑра, Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитет. Вот ҫав шухӑшсемпе пурӑнатпӑр, ҫав тӗллевсемпе. Лилия, сирӗн ансамбль тата сирӗн ир кун мӗнрен пуҫланать? Мӗнле иртсе каять сирӗн кун? Мӗн тӑватӑр эсир акӑ кун хушшинче ансамбльте? Ну, ансамбльте ӗнтӗ эпир ирхине вуннӑ валли килетпӗр ӗнтӗ. Тӗрӗссипе калас пулсассӑн музыкантсем тӳрех хӑйсен инструменчӗсен ҫине кӗрсе лараҫҫӗ, унта тишкерме пуҫлаҫ, кӑштах пӳрнесене выляткалаҫ тейӗпӗр, хускатма пуҫлаҫ. Юрӑҫсем, паллах, юрӑсемпе хӑш ытларах, паллах, малтан юрласа сассисене уҫаҫҫӗ. Кайран вот вара ташлакансем авӑнса илеҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн мӗнле каламалла ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хатӗрленсе кайран вара кӗрсе каятпӑр. Репетицисем тӑватӑр ӗнтӗ, кайран вара сирӗн концертсем, выступленисем те пӗр кашни кун иртсе иртеҫҫӗ? Концертсем кашни кунах тесе каламалла мар, ну уйӑхне самаях пуҫтарӑнать. Концерчӗсем мӗншӗн тесессӗн хулара тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнатпӑр час-часах. Ялсене те ҫӳремелле ҫавӑн пек тӗллев лартнӑ халь кӑҫал театр ҫулӗ тата ҫавна май ялсене те ҫӳреме тӑрӑшмалла, ялсене те ҫӳретпӗр. Шел паллах, ялти халӑхсем концертсене малтанхи пекех ҫӳреме пӑрахрӗҫ, малтанхи пек ҫӳреймеҫҫӗ. Ма ҫӳремеҫҫӗ-ши вӗсем ҫавӑн пек? Ну, мӗнле каламалла? Акком пек те калаҫҫӗ мӗн. Малтан чухне пирӗн ҫав звездасем ҫукчӗ вӗт ӗнтӗ. Чӑн-чӑн артистсем кӑна ҫӳренӗ концертсене. Ҫавна май та пулӗ ӗнтӗ вӗсем, мӗнле калан, тунсӑхласа ҫитсе ӗлкӗрнӗ. Халӗ кунсерен тенӗ пек артистсем пыраҫ. Иккӗн-виҫҫӗн ларса пырсассӑн та эпир артистсем килтӗм теҫ. Тепӗр чухне ҫавӑнта ҫыннисене лайӑх рекламировать тӑваҫ пуль ӗнтӗ. Вот лайӑх тесе, или вӑл унӑн пӗр юрри лайӑх. Халӑх пуҫтарӑнать, кайран, мӗнле каламалла, хуҫӑк кӑмӑлпа тухса каять концертран. Пырсассӑн, вот эпир куртӑмӑр вӗт теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑха темле интереслентерме тӑрӑшмалла. Сирӗн телевизорпа та пур ӗнтӗ, сӑмахран, мӗнсем передачӑсем, концерт номерсем кӑтартатӑр. Ну, ҫавах та йывӑр малтанхи пек мар халь. Лилия, тунсӑх япаласем пирки калаҫар мар-ха, ҫакӑн пек ҫурхи кун, хӗвеллӗ кун. Лилия Агезер каласа патӑр, сирӗн ансамбльте мӗнле иртсе, мӗнлерех майпа иртсе каять кун. Миҫе ҫул ӗнтӗ эсир ҫакӑн пек ӗҫлетӗр, ҫакӑн пек расписанипе тейӗпӗр? 30 саккӑрмӗш ҫул ҫине карӗ. Эпӗ хам ӗҫлеме пуҫлани. Ансамбле йӗркелесе яни вара кӑҫал пулать вот 43 ҫул. Чак, эсир ҫуралнӑ кун хӑҫан паллӑ тӑватӑр ансамбль ҫуралнӑ кунне мӗнле паллӑ тӑватӑр? Октябрь уйӑхӗнче, мӗншӗн тесессӗн вӑл манӑн эпӗ ӑна архивра шыраса тупса пӗрремӗш приказӗ пур. Ҫавал ансамблӗ октябрь уйӑхӗнче кӑларса янӑ. Ӑна Алексей Сергеевич Сергеев пулнӑ пирӗн директор ун чухне. Вӑл йӗркелесе янӑ. Каласа хӑвармалла, Ҫавал ансамбль ятне те вӑлах шыраса тупнӑ. Те ӗнтӗ вӑл Ҫавал хӑй те Ҫавал юхан шывӗ хӗрринче ҫуралса ӳснӗ. Те ҫавна пула, те мӗнле каламалла, Ҫавал ансамбль вӗт-ха Ҫавал юхан шывӗ те питӗ анлах мар вӗт-ха, вӑл Атӑла юхса кӗрет ҫапла-и? Ҫавӑнпа та пуҫласа кӑна кайнӑ май, ҫавна май даже ӗнтӗ вӑл Ҫавал ансамбль ятне панӑ. Ну, мӗнле каламалла, вӑл мӗнле пӗрре панӑ, ҫавӑнтанпа ӗнтӗ Ҫавал ансамбль улшӑнман. Паллах, юрлаканӗсем, ташлаканӗсем улшӑнса пыраҫ, вӑхӑт иртет, мӗншӗн тесессӗн 43 ҫул ӗнтӗ. Шел пулин те, каллех кӑштах мӗнле каламалла, тунсӑх ҫинчен те калаҫмалла, пуҫарса яракансем паянхи куна юлмарӗҫ тесе каламалла. Мӗншӗн тесессӗн ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Зоя Ананьева пулнӑ ун чухне, комиссар, Маргарита вот халь тата манса карӑм-ха пӑлханнипе. Ӑна ӑнланчӗҫ пуль-ха вӗсем. Кайран унта хутшӑннӑ Куликов пулнӑ. Ҫавӑн пекех Иван Иванович Христофоров пуҫласа ярсан тепӗр тӑват-пилӗк ҫултан килсе кӗнӗ вӗсем. Чӑн-чӑн малтан пуҫласа яраканӗсем ӗнтӗ вӗсем. Ҫак Зоя Ананьевасем, Куликовсем пулнӑ. Вот. Хыҫҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрта та вот Иван Иванович килсе кӗнӗ, Галина Дмитриева, унтан Валентина Смирнова, Хаваса вот Валентина Смирнова паянхи кун та театрпа опера балет театрӗнче тӑрӑшать-ха, институт культуринче ҫӗнӗ ӑру вӗрентсе тӑрать. Вот. Ун хыҫҫӑн кайран тата пирӗн пата татах ҫӗнелсе-ҫӗнелсе кашнинче, но вӗсем паллах ӗнтӗ пӗтӗмпех ман куҫ умӗнче пулса иртнӗ, ҫавӑнпа та калама пултаратӑп. Чӑваш халӑх артистки Галина Смирнова нумай ҫул хушши вӑй хурса ӗҫлесе пирӗн патра. Шел пулин те, Валерий Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Семенов пулчӗ ӗнтӗ. Вӑл та уйрӑлса карӗ пурнӑҫран. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ҫавӑн пекех Анатолий Артемьев. Каласа хӑварас пулсассӑн чӑнах та ушкӑнсем нумай. Вӗсем кашниех нумай ҫул хушши тӑрӑшнӑ. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑх артисчӗ илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артист ячӗсене. Вот. Паянхи кун вара мӗнле каламалла, кусемпе те эпир ӗҫлеме тытӑнни 18 ҫул ҫине карӗ. Вот. Кунта ӗнтӗ паянхи кун Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисткине Любовь Ильинана асӑнса хӑварас килет. Ҫавӑн пекех тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки пирӗн патра Мария Нурлыева ташлать вӑл. Пӗтӗм уже пилӗк ҫула карӗ ӗнтӗ ташлама тытӑнни ҫав тери мӑн. Владимир Кудаков ташлать. Андрей Семилетов пирӗн 30 ҫула яхӑн гитарист пулсассӑн та ҫавӑн пек ӗҫлет, паллах. Вот Александр Ильин, Михаил Матвеев, Ольга Ендерова, Наталья Васильева кӗсем ӗнтӗ юрлакансен ушкӑнне каласа хӑвартӑм эпӗ халӗ. Вот. Ытларах ҫак программӑсене тунӑ чухне чӑвашла тунӑ чухне ытларах пирӗн Саша музыка руководителӗ ансамблӗн Ильин. Вот. Вӑл ҫав материалсене чӑваш юррисене пухса килет. Унӑн амӑшӗ мӗншӗн тесен Йӗпреҫ районӗнче ҫавӑн пекех ансамбль ушкӑн ертӳҫи пулса ӗҫлет. Ҫавӑнти юрӑсене илсе килет Саша. Валерий Игнатьев аранжировщик пӗлетӗр эсир ӑна Нарспи те вот турӗ вӑл. Вӑл ҫавӑн пек илемлӗ юрӑсем тупсан пире илсе килсе парать. Вот. А юлашки вӑхӑтра халь авторсен юррисене те юрлама пуҫларӑмӑр. Николай Казаков пире хӑйӗн илемлӗ юррисене парса вот эсир куртӑр ӗнтӗ концертсенче вӗсене халӑх умне кӑларса ҫавал ансамбль юрӑҫисем халӑх ҫав териӑшшӑн йышӑнать. Ҫакӑ пирӗншӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ вӑл. Ҫак авторсем пирки тата репертуар пирки ҫавал ансамблӗн ячӗ ҫавал ҫавӑн пекех юхан шыв пекех шыв юхнӑ пек шӑнкӑр-шанкӑр ҫакӑн пек хитре юрӑсем. Ӑҫтан тупатӑр эсир ҫак юрӑсене, репертуар мӗнле тӑватӑр эсир, хӑвӑр ҫыратӑр-и е халӑх юррисене эсир ҫакӑн пек ҫӗнӗлле кӗвӗ ҫырса юрлатӑр, мӗнлерех тӑватӑр? Ну, эсир вот питӗ лайӑх пӗлетӗр. Ҫавал юхан шывӗ вӑл мӗнле кӑна района кӗрсе тухмасть. Унталла та авса кӗрет, кунталла та кӗрсе каять. Ҫавна май Ҫавал юхан шывӗ пӗтӗм чӑваш ҫӗрӗн илемлӗ вырӑнӗсемпе юхса выртать. Ҫавӑн пекех эпир чӑваш ҫӗрӗн чи илемлӗ юррисене тупса ӗлӗкхи авалхи юррисене тупса илемлетсе ҫӗнелетсе чӑваш халӑхӗ умне кӑларма тӑрӑшатпӑр. Паллах ӗнтӗ халӑхсем пӗлеҫҫӗ хӑш юрӑсене вот каятӑн та анат енчи чӑвашсене сӑмахран вот юрласа яраҫ артистсем ӗнтӗ юрпа ташӑ сюиттисем туса вӗсене ҫӗнӗлле халӑх юрласа куҫҫулӗсемпе макӑрса пӗрле ларать. Вот. Ӗлӗкхи ытларах пирӗн Ҫавал ансамблӗн тӗллевӗ вӑл. Ӗлӗкхи манӑҫма пуҫланӑ юрӑсене ҫӗнӗлетсе хальхи ҫамрӑксене паллаштарасси. Пӗлччӗр вӗсем, пирӗн чӑваш халӑхӗн мӗн чухлӗ илемлӗ юрӑсем. Вот ҫав юрӑсене. Апла-тӑк Лилия ман шутпа халӗ ҫакӑн пек юрӑсемпе паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Халӗ хаклӑ куракансем сире кӑтартса паратӑп ҫакӑн пек пӗчӗк концертран пӗчӗк ҫакӑн пек юрӑ тархасшӑн хаклӑ куракансем сирӗн валли. Хаклӑ куракансем, тепӗр хут аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Ҫавал эстрадӑпа фольклор ансамблӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Лилия Прокопьева. Лилия, тепӗр хут ырӑ ир пултӑр. Лилия, каласа пар-ха тархасшӑн тӗплӗнрех, халӗ эпир куртӑмӑр ҫакӑн пек хитре кӗвӗ, хитре постановка. Мӗнле концерт ку, мӗнле спектакль тейӗпӗр-и, мӗнле каламалла? Кӗскен каласа хӑварас пулсассӑн, ку пирӗн вӑл авалхи сас проектсен пӗр. сыпӑкӗ пулчӗ. Кӑна Николай Казаков кӗввисемпе тунӑ. Вӑл ҫырнӑ. Ку вӑл вӑрӑм сехете, сехете яхӑн пырать. Кунта пӗр пайне ҫеҫ пӑхрӑмӑр халь эпир. Унта ӑна Борис Чиндыков сӑввисене ҫырать. Эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, Борис Чиндыковпа Николай Казаков нумай ҫул хушши пӗрле ҫакӑн пек юрӑсем пӗрле кӗвелеҫҫӗ те спет пӗрле халӑх ҫине кӑлараҫҫӗ, халӑха савӑнтараҫ. Ҫак сыпӑкрине каласа хӑварас пулсассӑн, мӗн каласа хӑварас килет? Вот пирӗн эстрадӑпа фольклор ансамблӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн артистсен тӗллевӗ, енчен те эпӗ юрӑҫ пулсан, тухатӑп та юрлатӑп кӑна мар. Халь кӑна асӑрхарӑмӑр эпир. Юрӑҫсем барабан ҫинче те выляҫҫӗ. Акӑ пирӗн бас-гитарист вӑл шӑпӑрпа вылярӗ. Вӗсем чӑн-чӑнах ҫавӑн пек выляҫҫӗ, ҫавӑн пек кӑтартаҫҫӗ хӑйӗн нумай енӗпе вӗсен. Вӗсем фольклор отделени пӗтернӗ май, вот халь каласах марма пултарап каллех. Илья Сакмаров панче вӗреннӗ нумайӑшӗ, Людмила Петухова патӗнче. Вӗсене ман питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем питӗ хатӗр артистсене хатӗрлеҫҫӗ унта. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пӗринченлӗ килмеҫҫӗ тӗрлӗ енпе. Вот барабанӗпе те калама пултараҫ, купӑсӗпе те выляҫҫӗ вӗсем, юрлаҫҫӗ те. Ташлама та вӗсене ҫав тери лайӑх вӗрентнӗ. Вӗсем сцена ҫинче тепӗр ташлаканран та ну, юлмаҫҫӗ ташлакансенчен тесе калас килет. Ҫав тери маттур артистсем, педагогӗсене питӗ пысӑк тав Ҫавӑн пек хатӗрленӗшӗн лайӑх артистсем хатӗрлесе панӑшӑн. Вот ҫавӑн пек ҫавна май ӗнтӗ эпир вунпиллӗк ҫын тӗрлӗ-тӗрлӗ хамӑрӑн программӑна тума пултаратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах барабанне ярса илет, чупса тухать. Шӑхличӗсене илеҫ. Шӑхличӗсемпе ытларах пирӗн Александр Жуковский. Вӑл та питӗ нумай ҫул хушши ӗҫлет. Мӗншӗн тесен Саша Ильин тытать те ҫавӑнтах шӑхличне кӑларать, выляса ярать. Ҫавӑнтах палнайӗпе выляса, купӑсӗ, йӑлтах тӗрлӗ-тӗрлӗ инструментсемпе выляҫҫӗ. Апла пулсан сирӗн пурте калӑпӑр ҫавӑн пек универсаллӑ салтаксем пурте. Ҫавӑн пек, а мӗншӗн тесессӗн ун пек пулмасассӑн халь ӗҫлеме те май килмест. Интереслӗ мар ун пек. Музыкантсем тухса тӑччӑр та ҫавӑн пек выляса тӑраҫ хӑйӗн кӗввине. Юрӑҫ тӑрать те ун пек юрласа тӑрать. Унӑн илемӗ ҫук. Ҫавӑн пекех вӑл хӑйӗн илемӗ, мӗнле каламалла, ҫаврӑнса ташласа, музыканчӗсем пӗрле пыраҫ, пӗрле мӗн питӗ илемлӗ. Вот ҫавна пула ӗнтӗ питӗ мӗн постановкӑсем тумашкӑн та балетмейстерсене чӗнмелле пулать. Ятарласа аранжировщиксем кирлӗ, вот юрӑ тупаканнисене кирлӗ. Пӗр юрӑ тавра темиҫе ҫыннӑн ӗҫлемелле. Лилия, халӗ хальхи вӑхӑтра сирӗн ансамбльте миҫе ҫын? Паянхи кун эпир вунпилӗк ҫын. Вунпилӗк ҫын, улттӑн юрӑҫсем, иккӗн ташлакансем, музыкантсем тата теприн те эпӗ пулатӑп. Ҫамрӑк ӑру пирки калаҫма тытӑнтӑмӑр, каласа пама тытӑнтӑр эсир. Ҫамрӑк ҫынсем пури сирӗн ансамбльте тата ҫамрӑк ӑрӑва Ӑҫта хатӗрлеҫҫӗ сирӗн ансамбль валли, калӑпӑр, ӑҫта вӗрентеҫҫӗ вӗсене, ӑҫтан илетӗр эсир ҫамрӑк талантсене? Вот ҫамрӑк талантсем пирки халь кӑна каларӑм. Ытларах хатӗр парать пире музыка училищи. Унта фольклор отделенийӗ пур, педагогсене, ачасене асӑнса хӑвартӑм. Вӗсем хатӗрлесе параҫ. Кайран хӑшӗсем каяҫҫӗ консерваторисене, институт культурисене вӗренме. Хӑшӗ нумайӑшӗ ӗнтӗ унтан вӗренсе килнӗ пирӗн тата малалла пӗлӳ ҫӗклентермешкӗн. Йӑлтах хамӑрӑн вырӑнти педагогсем ҫакӑн пек лайӑх, мӗнле каламалла, учениксем хатӗрлесе параҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене те вӗрентекенсене питӗ пысӑк тав. Каларӑм ӗнтӗ, да, вӗсене питӗ-питӗ пысӑк тав, ҫавӑн пек хатӗр мӗнсем килсе кӗреҫҫӗ, артистсем тесе каламалла ӗнтӗ. Лилия, эсир шутлани хӑҫан та пулин, акӑ эсир каларӑр, сирӗн ансамбльте вунпилӗк ҫын, хӑҫан та пулин шутлани ҫакӑн пек ансамбле тата та ҫакӑн пек сарас пирки 20 ҫын, 25 ҫын е ӑна 50 ҫынран тӑракан ансамбль йӗркелесе ярас пирки шутлани хӑҫан та ӗмӗтленетӗр эсир ҫакӑн пек? Ун пирки калаҫу ҫеҫ, мӗншӗн тесессӗн ку пирӗн халь вунпилӗк ҫын питӗ лайӑх. Тухса кӗме те ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесессӗн халь ҫул ҫине тухса кӗме те питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та вунпилӗк ҫын шӑпах та ҫителӗклӗ пуль тесе шутлатпӑр. Вот вунпилӗк вунулттӑ пирӗн. Тӗрӗссипе калас пулсан тепри декретра ларать-ха, вунулттӑн-ха ӗнтӗ эпир. Унта мӗншӗн тесессӗн ташлаканӗ те пур, юрлаканӗ те пур, кӗвӗсем выляканни те пур. Но хам ӗнтӗ эпӗ. концертне ертсе пыраканни ӗнтӗ. Пурте пур пирӗн. Эп ҫавӑнпа калап, пирӗн программа пӗр пек пымасть. Тӗрлӗрен. Пӗр концерт вӑхӑтӗнчех эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ мӗнсем кӑтартатпӑр, жанрсем тес ӗнтӗ. Акесӗр каламатӑнтӑр каллех ҫул ҫӳревсем пирки. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсир нумай ҫӳретӗр гастрольсем тӑрӑх пирӗн Раҫҫейпе те, пирӗн ҫӗршывпа та тата ют ҫӗршывсене те эсир кайкаласа килетӗр тӑрсан-тӑрсан. Ҫакӑн пирки каласа пар-ха тархасшӑн, мӗнлерех кӗтсе илеҫҫӗ сире чӑвашсем пирӗн Раҫҫейри регионсенче тата ют ҫӗршывсенче мӗнле кӗтсе илеҫҫӗ сире? Ну, ют ҫӗршывсем, ют ҫӗршывсем пирки калас пулсассӑн, мӗнле каламалла, вӗсене питӗ килӗшет чӑвашсен юрри-ташшисем. Тата пирӗн тата тумӗсем те питӗ илемлӗ ведь. Ҫав тери илӗртӳллӗ. Унта халӑх питӗ юратса, килӗштерсе пӑхать. Ҫав тери ӑшшӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӑнах та пӗрре кӑна кайман-ха эпир ӗнтӗ. Виҫӗ-тӑватӑ раз тухса кӗтӗмӗр ют ҫӗршыва. Паллах, вӑл сахал. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вот кӑҫал каймаллаччӗ. Килчӗ, йыхрав хучӗ те килчӗ. Ҫав укҫа ҫитменни пӗтерет-ҫке. Вот ҫавна пула чарӑну пулса тӑчӗ пирӗн. Ют ҫӗршывран пире питӗ кӑҫал чӗнчӗҫ, каймаллаччӗ, калаҫу пычӗ, каятпӑрах тесе тӑтӑмӑр. Вот патне ҫитсессӗн ҫавӑн пек чарӑну пулса пычӗ. Ҫав, конечно, шел, питӗ шел. Мӗншӗн тесессӗн унта тухсан хайпӗр хамӑр халӑхпа ют ҫӗршывсене кӑтартатпӑр. Вот пур ҫак ҫӗр ҫинче чӑваш ҫӗршывӗ, ҫапла ведь вӗсен халӑхӗ, вӗсен культури ҫакӑн пек тесе. Ну, Раҫҫей тӑрӑх тесессӗн, Раҫҫей тӑрӑх эпир, паллах, нумай ҫӳренӗ. Сахал тесе калама кирлӗ мар. Крыма та акӑ пилӗк ҫул каялла эпир чӑн малтан Игнатьевпа пӗрле кайса договор ҫырма кайсассӑн эпир чӑн малтан хамӑрӑн чӑваш культурипе паллаштарса хӑваракансем пултӑмӑр. Ҫавӑн пек эпир Совет Федерацийӗнче те пултӑмӑр. Совет Федерацийӗнче те, Госдумӑра та пултӑмӑр. Ҫавӑн пекех тата эпир Лавров патӗнче те унта как раз пӗтӗм тӗнчепе пуҫтарӑннӑ. Вӗсен умӗнче веҫ палӑртса хамӑр чӑваш ташши юррисемпе паллаштарса хӑвартӑмӑр. Но нумай, нумай Мускавра та час-час пулать. Тата эсир Мансакар каласа пама Олимпиадӑра Сочи пирки. Ҫавӑн пирки каласа пар-ха тӗплӗнрех тата. 2014 ҫулхине чӑнах та пире тӳр килчӗ Олимпиадӑна кайса килмешкӗн. Унта вот Олимп вӑййисем иртрӗҫ, пӗлетӗр эсир. Вӑл пирӗншӗн те питӗ мӗнле каламалла асӑмра юлчӗ ҫав мӗн ҫул ҫӳревӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир унта пысӑк сценӑсем ҫинче те ӗҫлерӗмӗр. Ахалех ларма памарӗҫ пире кунне виҫшер концерт ӗҫлеме тӳр килчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пекех каҫхине пысӑк сцена ҫинче ӗҫлеттеретчӗҫ, а кӑнтӑрлахи вӑхӑтра ҫавӑнта тӗрлӗ-тӗрлӗ мӗнре халӑх вӗт утса ҫӳрет, питӗ пысӑк унта мӗнле каламалла площадки, ҫавӑнта кашни халӑхӑн коллективӗсем. Вӗсем пыраҫ пӗр ҫӗрелле унта чӑваш халӑхӗн. Кунта тата ыттисем. Ҫавӑнпа та унта эпир шӑп та лӑп пӗр микрофонсӑр, нимӗнсӗр мӗнпе выляма пӗлен, мӗнле юрлама пултаран, мӗнпе ҫавӑн пек программӑсемпе те нумай ӗҫлеме тӳр килчӗ пире. Ҫавӑнпа та идейнин те пире Владимир Владимирович Путин асӑм медалӗпе тата хисеп хучӗпе чыс турӗ. Ҫавӑнта кайса килнӗшӗн. Председатель, Олимпийсен председателӗнчен те пирӗн хисеп хучӗ грам, ну, грамота ӗнтӗ вӑл, хисеп хучӗ пур. Мӗншӗн тесессӗн ӑҫта вӗсем пире ыйтрӗҫ ӗнтӗ, ӑҫта вӗсем пире каласа хунӑ, эпир ҫавӑнта мӗнле каламалла, тӳрех килӗшсе, ташласа, юрласа, халӑха паллаштарса, савӑнтарса килтӗмӗр. Ҫавӑн пек питӗ хавас пулчӗ каҫхине хамӑр концерта кӑтартнӑ вӑхӑтра. Пирӗн чӑвашсем чупса пычӗҫ, пирӗн сасса илтнӗ микрофонпа, паллах, питӗ пысӑкӑн уҫҫӑн янӑрать вӗт. Эх, чӑвашсем чупса пычӗҫ хамӑрӑн спортсменсем унта, ялавне йӑтнӑ хамӑрӑн республикин ҫавӑн пек. Вӗсем капла вӗлкӗштерсе тӑраҫ, эпир чӑваш ташши юррипе ташласа савӑнтарса килтӗмӗр. Вот. Тӗрлӗ-тӗрлӗ паллӑ коллективсемпе ӗҫлеме пӗрле тӳр килчӗ. Паллах, вӑл пирӗншӗн те питӗ лайӑх. ӳсӗм, пӑхмашкӑн, савӑнмашкӑн, паллашмашкӑн. Лилия, эпӗ сире тата сирӗн ансамбле малалла та ҫакӑн пек ӑнӑҫусем сунатӑп. Тата Лилия каласа пар-ха тархасшӑн, мӗншӗн тесен акӑ эсир ҫакӑн пек концертсенче юрӑсем юрлатӑр, ташлатӑр. Ҫакӑн пек ҫынсене кӑмӑл ҫӗклес тесен вӗт-ха, эсир кӑмӑл ҫӗклетӗр-ха ҫынсене куракансене. Хӑвӑрӑн ҫакӑн пек начар кӑмӑл пулсассӑн вӗт-ха ҫакӑн пек ҫынсене те кӑмӑл ҫӗклеместӗн. Мӗнлерех майпа ҫӗклемелле кӑмӑла, кӑмӑл начар пулсан? Артистсем хӑнӑхса ҫиттӗмӗр пулин те, акӑ мӗнле каламалла, паянхи куна илсессӗн чӑнах та ҫак кунсенче йывӑр пулчӗ. Пирӗн хамӑрӑн хушӑра ӗҫлекен пӗр артистӑн питӗ йывӑр кунӗ пулчӗ, ашшӗ уйрӑлса карӗ. А тепӗр икӗ-виҫӗ кунтан сцена ҫине тухса юрламалла. Мӗн тӑвас тен, артист эпир хамӑр ҫакӑн пек ӗҫе суйласа илнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пек пирӗн пысӑк хуйхӑ тесе пӑрӑнса лараймастӑн. Ҫавӑншӑн артистсем те маттур тесе калатӑп. Пуҫтарӑнатӑн, хӑвна пуҫтарӑнса сцена ҫине тухатӑн та йӑл кӑна юрласа тухса юрласа яратӑн-и, ташласа яратӑн-и. Ун пекки нумай ҫавӑн пек писем пулчӗҫ пирӗн. Вот. Нимӗн те тӑваймастӑн. Ӗҫӗ ҫавӑ. Халӑх мӗнле каламалла, ӑна пӗлмелле мар. Пирӗн кулиса хыҫӗнче мӗн пулса иртет, ун ҫинчен кураканӑн пӗлме кирлӗ мар. Вӗсем килнӗ пирӗн концерта килме, вӗсем хавхаланма килнӗ. Апла пулсан пирӗн тивӗҫ вӗсен умне тухса, вӗсемпе йӑл кулса, ташласа, юрласа ӗҫлесси. Апла пулсан кӑмӑла ҫӗклес тесен ӗҫе юратмалла тата юлташсемпе пӗрле ӗҫлекенсемпе туслӑ пурӑнмалла, тата чӑвашла хитре юрӑсем итлесе вӗсене юрламалла ҫапла тӗрӗс-и? Хавхалантармалла хамӑр халӑха. Лилия, сире питӗ пысӑк тав пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн, ҫакӑн пек ансамбль пирки каласа панӑшӑн. Килсех тӑрӑр пирӗн пата хӑнана. Тавтапуҫ. Тата килетпӗр эсир чӗнсен эпир яланах хавас. Хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Сире пурне те ӑнӑҫусем тепре тӗл пуличчен.